আপনাদের এখানে আসা। একটু, একটু। হ্যাঁ, খুব। Puilano media person no chini tini watwi no watwi hinyawi oro sokphaimani bagwi norokno jotono hambai. Tai chini je student rok tini TET 2 27 tarikho, thangnai mas ni 27 tarikho TET 2 porikha riwi joto tini chini TRBT bul ni branti no chwng tini bekha rwnani phaimani, bekha rwnani phasingo chini TRBT chairman face to face chini evidence borok narwknani jora riliya. Aboni bagwino chini tini oro chwng watwi no watwi hinyawi chwng tini oro watwi manjak phai ma tongkha. Aboni bagwi chwng tini joto din o TRBT thangnai miya o science teacher, science student rokni hwnkha borokni je evidence tongmani borokni hwnkha khnakha. Borokni khnawi chini art ni group ni hwnkha tamani bagwi khnai manya ang question challenge ni bagwi, evidence ni bagwi. Chwng jodi no o chini TRBT chairman chini saheb chini o evidence no khnaya sa porjonto chini watwi phano wngthung, nokbar phan phaithung, chwng tini oroni kutuliya. Chwng bai borok chini TRBT chairman saheb face to face bo bai tini ma salaiya sa, chwng tini no oro kutul glak, oro no ani kok je samani oro no mwthaka.